undercard bakbakan. Team Talisay City versus Team Consolacion. Team Talisay City, Denver Kyle na The Black Mamba Ruiz. Team Consolacion, Jomar, Jojo, and Tonton. Okay, game 1 on the way. This undercard bakbakan is our second set bakbakan mga kaibigan of this triple bakbakan here in Paradise Dus, Barangay Kinasangan, Cebu City mga kaibigan. This bakbakan is promoted by Mr. Explosive Jobert Barcinas and organized by Kulapo is the best. 1-0 na kaibigan. Okay, back to the ball game. 1-0 na mga kaibigan in favor of Team Consolacion. Tonton to serve. Parados. Tonton, Parados mga kaibigan. Tuara. Fire in the hole. Spike. Ayay, Tuara. Wakadating. Ayay. Susan Roses Samalia Puentes. Early in the game. Parang na-injured si Tonton Parang merong ininda si Tonton sa kanyang tuhod mga kaibigan. Point. Igualisono. 1-1 kaibigan. First deadlock of the ball game sa atong undercard bakbakan. Talisay ball. Kyle to serve para Jojo. Gipus-pus ang Ruiz. Sagang ni Jomar Roma. Ora, dive na Kyle ito. Side out. 1-0 mga kaibigan, 1-0. Welcome back na sa ato ang billiard champ nga si boss champ Anton Raga mga kaibigan, praise from Vietnam. Katatapos lang mga kaibigan sa ilang billiard tournament doon si Boss Anton Raga. Nana diri sa to ang korte diri sa Paradise Dos. Okay. Jomar to serve. Parados. Tuara Denver gihatag lobo. Agay nag-ilog gihat tulo. Tuara binumba sa rin ni Jomar. Answer by Kyle. Di padawat. Point again. 2-1 na kaibigan. Congrats din yan ni Boss Champ Anton Raga for being the champion of Vietnam Billiard Tournament Open mga kaibigan. Congrats Boss Champ Anton Raga. Dugay kay nakausa na tong duwa mga kaibigan kay wana grabing sugal mga kaibigan. Servisyo Jomar Roma para tres ni. Jomar na muspos na. Agay saura na Jo. Kuha pa. Gikan lata ni Igking Joy. Wa kapurma ang Team Consolacion na itong tirang Denver ay. Maldituhan ng Denver ay. Denver to serve para dos tuara kamang na Jomar Roma. Puspusan Ruiz. Ala. So makay pa kayo sabi ni Ruiz. Denver to serve para tres. Wara, heavy rainfall coming from Team Talisay City. 3-2 na mga kaibigan natong score in favor of Team Talisay City. Denver to serve para 4. Wara, Denver again, binumba si giba si Jojo mga kaibigan. 4-2 na, 4-2. Wara. Agay, butas na naman ang depensa sa Team Consolacion. 5-2 na, 3-point lead na sa Team Talisay City. Denver to serve para size. Denver again to serve combination. Ruiz, grabe tiraha. Bagsika tiraha. Courtesy from the Black Mamba Ruiz. Naghanar magpans ni Ruiz ni Rizkilid ay. Daraw. Naghanar pans si Ruiz. Denver to serve para City. Ruiz again. Buwana.
Bomb after bomb thrown with bad intention coming from the Black Mamba. City dos na mga kaibigan. 5-point lead na sa Team Talisay City early in our game 1. Kyle and Denver combination. Pa! Grabe ang mga bula, bay! Sus, di matabas-tabas, ay! Asa mong ngita ito tiraha? 8-2 na, 8-2. Servisyo Denver. Ay, tonton. Kuha pa na Black Mamba. Tuhok mo din Denver. Saudi ka po tonton. Ala ka di. Out ball, side out. Consolations ball. Jojo to serve para 3. Win, 3-8 na, 3-8. Jojo to serve para 4. 3-8 atong score mga kaibigan Denver. The Black Mamba. Tuara. Sus, grabe. La, Poriton, Team Talisay. Counter attack coming from Team Consolacion. Giba ang depensa sa Team Talisay City. 4-8 na mga kaibigan. Jojo to serve para 5. Denver Lobo giatag. Gipuspusan Jojo. La, nagbinal dito na sa Jojo. The Black Mamba. Tuara, mamuspusan yung tulo diri mga kaibigan. Bantay mo rin. Side out. 4-8. Team Talisay ball. The Black Mamba to serve para 9. Denver. La, tara. Grabe bay. Maldituhang Denver ay. Di matabang tiraha. Grabe sa lakas ng tira ni Denver. Umakyat yung bola. Tuara. 9. Grabe. The Black Mamba. Tuara, sintro. Kyle again. Heavy loaded shot. What a shot. Mamma mia. San Roses. G4 na. The Black Mamba to serve para 11. Jomar. Again, the Black Mamba again. Final! Grabe. Sus. Mura man yung nasudla ng mga panuway ng mga tawana. Grabe bulay. Sus, San Roses. Kini para daog na. La. Kaila. Na. Denver. Bayad na. Tuara. La. Tonton. For the win ang Team Talisay City la. Poriton. Sabi sa Team Consolacion. La. Pouring iton. Team Consolacion. La. Bill to bill na. Pinaksitay na Bilbil. Out ball pag yun. Tang mala sa Team Consolacion. May daog na ang Team Talisay City sa atong game 1 Watch out mo sa atong game to mga kaibigan.